Sonic, ¿cómo te sientes? He estado mejor. ¿Qué ocurrió? Tuviste un enfrentamiento con Eggman y terminaste herido al intentar detenerlo. ¿En serio? Wow. Me cuesta un poco recordar lo que pasó, pero creo que me vendría bien descansar un poco. Buena idea. Iré a prepararte algo por mientras. Por cierto, el doctor me dijo que no podrás caminar ni correr por un tiempo. ¿Por cuánto tiempo debo reposar? No está definido aún, pero esto suele tardar de entre unas semanas a casi un año, para darte una idea. Vuelvo en un rato. Descansa, ¿ok?